Juhataja, hea minister, aitäh! Küsimus on välispoliitikast. Hetkel jääb mulje, et Vabariigi Valitsus on üsna sellises kummalises olukorras, kus 1/3 valitsuse liikmetest tunnustab meie juhtiva julgeolekupartneri valitud presidendina ühte meest ja 2/3 tunnustab teist meest. Millalgi me seda siin arutasime siin saalis ja siis te ütlesite, et kui kunagi kohtud asja ära otsustavad, siis vaatame, et küll me töötame selle presidendiga, keda Ameerika valib. Aga tänaseks on selge, et ka president Trump on otsustanud jätkuvalt väita, et tema on seaduslikult valitud ja kuulutanud välja umbes paralleelinauguratsiooni samal ajal, kui Joe Biden ametisse astub. Kas te olete analüüsinud neid järelmeid õiguslikult? See on tegelikult päris huvitav probleem, et mis siis edasi saab. Et kui EKRE saab kutse sinna Trumpi inauguratsioonile, et kas te siis lähete, kas te hakkate suhtlema, kas teie ministrid hakkavad suhtlema siis Trumpi meestega ja ülejäänud ministrid Bideni meestega? Et kuidas see kõik hakkab välja nägema? See on... Aitäh! See on kahtlemata kõik väga põnev ja pretsedenditu olukord. Ma siiski nagu manitseksin mitte kasutama sellist väga kindla tähendusega sõna nagu tunnustamine. Et siin keegi ei ole midagi veel kedagi kuhugi tunnustanud, et Ameerika valimiste protsess tõepoolest ei ole veel jõudnud lõpuni, et ei ole valijameeste kogu kokku käinud ja ei ole kõikides osariikides isegi veel valimistulemused lõplikult ära loetud. New Yorgi osariigis loetakse jätkuvalt alles hääli ja mõned osariigid on pöördunud otse ülemkohtu poole sooviga tunnistada, kui ma nüüd õigesti mäletan, Texase osariik taotleb, et ülemkohus tühistaks valimistulemused 4 osariigis, väites, et seal on toimunud valimisseaduste sedavõrd ulatuslik rikkumine, et teiste osariikide võrdse kohtlemise printsiibist on nende huve kahjustatud, et seal möll käib. Selles mõttes me küll seda Eesti meediapildist ei tea ega kuule, kui te just ei loe uusi uudiseid, aga möll käib. Nii et ei, meie ei ole arutanud seda, et mis siis saab, kui Ameerikas on ennast ma mõtlen, valitsus ei ole arutanud seda, et mis siis saab, kui Ameerikas on 2 ennast presidendiks kuulutanud presidenti. Kahtlemata on see mitte ainult Eesti valitsuse jaoks väga keeruline olukord, vaid ütleme siis niimoodi, et tervele läänemaailmale on see pähkel, jah. Aitäh. Eerik-Niiles Kross, palun. Täpsustav küsimus. Osaliselt uutest uudistest ja Objektiivist ja teie meediaväljaannetest see küsimus ongi ajendatud, sest seal on lausa kutsutud üles relvaga minema kaitsma ka Eestist USA demokraatiat ja lausa EKRE aktivistid on saatnud ka Riigikogu liikmetele vastava sisulisi üleskutseid meili teel. Nii et küsimus ei olegi praeguse olukorra kohta, et seda me saame aru, et te olete koos Vladimir Putiniga otsustanud ära oodata viimase hetkeni, enne kui Bidenit õnnitleda või teda tunnustada. Aga küsimus on just nagu sellele järgnevas perioodis, sest nüüdseks on minu meelest üsna kindel, et president Trump ei kavatsegi tunnistada, et tema on valimised kaotanud. Ja see tõesti, ma arvan, et läänemaailmale see väga suurt peavalu siiski ei valmista erinevalt teist, et kõik lääneriigid on praeguseks ikkagi president elect Bidenit õnnitlenud. Et seal ühel hetkel mulle tundub, et te peate ikkagi vist sammukese tagasi astuma või? Ei, ma ei tea, kus me oleme astunud, et me peame kuhugi tagasi astuma, aga ma saan aru, et kui meie oleme ühes pundis Putiniga, siis teie olete ühes pingis Xi Jinpingiga, kes on siis nagu teisel poolel, et ikka, kui tahta leida mõni autokraat, kellega oma poliitilist vastast samapidi kokku siduda, siis leiab kindlasti. Aga ei, ma ikka jätkuvalt jään selle juurde, et valimisprotsess Ameerikas ei ole lõppenud ja ootame ära, kuni ta on lõppenud. Aitäh.